Өс таған, Мостай Кәрим, 6-нчы бүлек. Үгеҙ менән алышыу. Ауыл осонан көтөү күренде. Иң алдан Йәмлегөл инәйҙең һыңар мөгөҙлө ала кәзәһе килә. Ул бөркөтлө көтөүенең алдан йөрөүсеһе. Хатта иң шуҡ һарыҡ бәрәстәре лә яланда уны уҙырға баҙнат итмәйҙәр. Тик ауылға кергәс кенә ала кәзә бер ситкәрәк сығып башҡаларға юл бирә. Шуны ғына көтөп килгән һарыҡтар баҡырыша-баҡырыша йүгерә башлай. Был саҡ инде бөтә урамды яңғыратып ваҡ малайҙар оран һала. «Көтөү ҡайтты! Көтөү ҡайтты!» Оранды ишетеп, һәр өйҙән кем дә булһа берәү көтөү ҡаршыларға ҡапҡа төбөнә сыға. Эштән ҡайтып өлгөрмәгән яңғыҙ кешеләрҙең малын күрше-күләндең бала-сағаһы ҡаршылай. Был беҙҙең Бөркөтлөлә ғүмер баҡый шулай. Йәше-ҡарты, төрлөһө төрлө тауышҡа ҡысҡырып мал саҡыра. «Бәрәс, бәрәс! Кәзәкәй, кәзәкәй! Һәү-һәш, һәү-һәш!» Бөгөн көтөү ҡаршыларға Ғабдулла сыҡты. Өләсәһе өйҙә юҡ ине. Әле бая уҡ уларға Яҡуп килгәйне. Ул башлыҡҡа Вәзир биргән рогатканы күрһәтте. Быға тиклем Яҡуп теге ваҡытта Вәзир менән аралашҡаны өсөн шөрләп йөрөй ине. Хәҙер бөтәһе лә үҙ кешеләр, Ғабдулла ла уға үпкә һүҙе әйтмәне. Киреһенсә, Яҡуп беренсә тапҡыр мәргән генә атып күрһәткәс, уны маҡтап ҡуйҙы. Хәҙер ҙә улар көтөү ҡаршыларға бергә сыҡтылар. Ғабдуллаларҙың башта 2 һарығы, унан һыйыры ҡайтты. Ләкин малайҙар шунда уҡ кире өйгә инмәнеләр. Бөркөтлөлә һәр кем шулай. Үҙ малы ҡайтҡас та боролоп ҡына инмәй, ҡалған көтөүҙе оҙатып ебәрә. Был шау-шыулы бер нисә минуттың үҙ йәме бар. Кескәй генә байрамға оҡшап ҡала ул. Иң ялҡау һыйырҙарҙан да 100-150 аҙым артта ҡалып, түбән остон ҡыҙыл күҙле ҡоба үгеҙе ҡайта. Үҙе әллә ни ҙур ҙа түгел, әммә һөҙгәк тиҙәр. Ул үткәндә бала-сағаның ҡото оса, ҡайһыһы ҡапҡа артына боҫа, ҡайһыһы кәртә башына менә. Бына әле лә ул яҡынлаша башлағас, Ғабдулла менән Яҡуп ҡурҡып түгел, тик былай ғына кәртәгә менеп атландылар. Яҡуп кеҫәһенән ҙур ғына йомро таш алып, рогаткаһын ҡорҙо. Донъя хәлен белеп булмай, кәрәк булып ҡуйыуы бар. Үгеҙ Ғабдуллалар тураһына еткәндә генә күршеләрҙең өй алдындағы ағас ышығынан Гөлнур килеп сыҡты. Ул яңы ҡыҙыл күлдәген кейеп, тегенсенән ҡайтып килә ине. Гөлнурҙың түбәһе күккә тейгән. Ул бер уңға, бер һулға боролана, күлдәгенең матур төймәләрен тотоп ҡарай, эйелеп-эйелеп бал итәктәрен һыйпап ала. Үҙе нимәлер бышылдай. Күлдәгең бик матур икән, Гөлнур, ҡотло булһын, йылы тәнеңдә туҙһын, тип әйтә икән ул. Был һүҙҙәрҙе уға әле генә бер апай әйткәйне. Ысынлап та, ҡыҙыл күлдәктең килмәгән ере юҡ ине. Урам уртаһынан ғәмһеҙ уҙып барған ҡоба үгеҙ ҙә иғтибарһыҙ ғына үтә алманы. Тәүҙә ул, туҡтап, күҙҙәрен аҡайтып ҡарап торҙо. Шунан һуң, башын эйә биреп, аҡрын ғына Гөлнурға табан атланы. Был саҡ Гөлнур күлдәгенең түшендәге йәшел бәрхәт күбәләккә нимәлер һөйләй ине. «Гөлнур, ҡас!» тип ҡысҡырҙы Ғабдулла. Гөлнур тертләп китте. Ләкин ҡот осҡос бәлә килгәнен аңламаны. Сөнки бөтә донъяла уның өсөн тәтәй күлдәктән башҡа нәмә юҡ ине. Шул арала үгеҙ кескәй канауҙы һикереп сыҡты ла, башын ҡырын һала биреп Гөлнурға ташланды. Бына ҡыҙыл күлдәкле кескәй ҡыҙҙы мөгөҙөнә элеп ырғытасаҡ ул. «Әсәкәй!» тип ҡысҡырып илап ебәрҙе Гөлнур. Кәртә башындағы Ғабдулла һикереп түгел, осоп төштө. Осло мөгөҙҙәр инде Гөлнурға сәнселде тигәндә генә ул ҡыҙҙы күтәреп кәртә аша ырғытты. Был турала эстә Ғабдуллаларҙың ҡыяр баҡсаһы ине. Ҡыҙ йомшаҡ түтәлгә барып төштө. Ярһыған үгеҙ аҙ ғына сигенә биреп Ғабдуллаға ынтылды һәм уны элеп тә алды.
Мөгөҙ уға ҡаҙалманы. Ғабдулланың кәүҙәһе ике мөгөҙ араһына тура килеп ҡыҫылды. Был хатаһына асыуы килеп шашынған үгеҙ, башын ҡапыл юғары күтәреп, Ғабдулланы сөйөп ырғытты. Ул кәртә буйында ятҡан ҡырлы таш өҫтөнә барып төштө. «Ыһ!» тип бер генә һыҡтаны ла бөгәрләнеп ятты. Үгеҙ, тағы артҡа сигенеп, яңынан ташланырға әҙерләнде. Инде ынтылдым тигәндә генә, уның ҡан һауған күҙенә сәп итеп таш килеп тейҙе. Ул ташты Яҡуп шулай рогатканан ҡыйыш атып туры тейҙерҙе. Ауыртыуға сыҙай алмай, ҡоба йыртҡыс хатта үкереп ебәрҙе. Башын сайҡап, бер урында зырлап әйләнде лә урам буйлап тороп йүгерҙе. Был хәл күҙ асып йомған арала булды. Ғабдулла эргәһенә халыҡ йыйылды. Ул, ауыртыуҙан ыңғырашып ебәрмәҫ өсөн, күлдәк итәген сәйнәп ята ине. Кемдер уны күтәреп алмаҡсы итте. «Ах, ҡулым!» тип ҡысҡырып ебәрҙе Ғабдулла. Уның ауыҙ ситенән нескә генә эҙ ҡалдырып ҡан аға ине. Быны күргән Гөлнур сыйылдап илап ебәрҙе. «Баҡырма әле!» тип туҡтатты уны яңы ғына килеп еткән Айҙар. Йыйылған халыҡ гөж килде. Һәр кем үҙ һүҙен әйтергә, үҙ кәңәшен бирергә тырышты. Берәүҙәр үгеҙҙе һүкте, икенселәр уның хужаһын әрләне. «Мал үҙ эйәһенә оҡшамай буламы? Уның эйәһе лә йылан аяғы киҫкән нәмә. Харап иткән баланы. Һүҙ менән һөйәк ялға булмаҫ, сараһын күрергә кәрәк. Сараһы ни уның шул, тиҙ үк больницаға оҙатырға кәрәк. 2 машинаның береһе өйҙә юҡ, исмаһам. Бар, йәһәт кенә ат егеп кил, Яумбаев!» «Эй, туҡта әле!» тип ҡысҡырҙы Шәрифулла, еңел крандаста уҙып барыусы оло ғына бер кешегә. Юлсы, атын туҡтатып, халыҡ яғына килде. «Бына малайҙы үгеҙ һөҙөп имгәтте!» тинеләр уға. Юлсы күп төпсөнөп торманы. «Һалығыҙ малайҙы карандасҡа!» тине ул. Шәрифулла һаҡ ҡына алып, Ғабдулланы төбөнә йомшаҡ бесән түшәлгән карандасҡа илтеп һалды. Ғабдулла, күлдәк итәген йомарлап, йәнә ауыҙына тыҡты. Уның йөҙөндә ҡан әҫәре юҡ ине. «Йә, ҡайһығыҙ бара?» тине ат хужаһы. «Ҡуҙғалырға кәрәк!» «Өләсәһе өйҙә юҡ бит әле!» тине берәү. «Үҙем барам, үҙем!» «Минһеҙ эш сыҡмаҫ!» тип Шәрифулла карандас күсеренә менеп үк ултырҙы. Айҙар менән Вәзир ҙә һорап ҡараны, тик уларҙы ултыртманылар. Әле генә осҡон кеүек һикереп йөрөгән Ғабдулланы һоло тоғо урынына һалып, бынан 20 саҡрым ерҙәге Ҡултабан больницаһына алып киттеләр. Карандастағылар, күл башын урап, ҡалҡыулыҡ артына күмелгәс тә халыҡ таралыша башланы. Ғабдуллалар ҡапҡа төбөндә иң һуңынан 3 ҡалды. Улар тау аша киткән алыҫ юлға оҙаҡ ҡарап торҙолар. Инәләрен бесәй урлап алып ҡасҡан турғай балаларына оҡшай ине был 3. Хат. Ғабдулла киткәндән һуң малайҙар балыҡҡа төшмәне. Ләкин һәр көн мурҙалағы балыҡты барлап, ем һибеп ҡайттылар. Был арала ауылда әллә ни иҫ китмәле ваҡиғалар булманы. Улай тиһәң дә, теге ҡоба үгеҙҙе хужаһы йығып һуйҙы. Һуймаҫ та ине. Халыҡ тауыш күтәрҙе. Юғиһә, үҙеңде үгеҙең ниең менән судҡа бирәбеҙ тип ҡурҡыттылар. Йәнә шул бар икән. Айҙар һеңлеһе Гөлнурға биргән вәғәҙәһен үтәне. Ферма ҡыйығына менеп, яңы ғына ҡанаттары сыҡҡан 2 турғай балаһы тотоп бирҙе. Тик ағаһы ситлек яһағансы, Гөлнур уларҙың икеһен дә осороп ебәрҙе. Вәзиргә әсәһе һары сатин күлдәк тектерҙе, әммә Вәзир уны барыбер кеймәне. «Һабантуйҙа кейермен әле», тине. Яҡуптың иҫке йәрәхәттәре уңала барҙы, яңылары өҫтәлә торҙо. Сөнки уның менмәгән ҡаяһы, үрмәләмәгән ағасы, аша һикермәгән соҡор-саҡыры ҡалманы. Быға хатта Гөлйемеш апай ҙа күнегә төштө. Ғабдулланың имгәнеү хәбәре йәйләүҙәге әсәһенә лә барып етте. Ул икенсе төндө өҙгөләнеп ҡайтып килде.
Еккән атын да туғармай, шунда уҡ ҡултабанға сапты. Уны ауылда күреүсе лә булманы. Улының тере икәнен күргәс кенә әсә бер аҙ тынысланды. Ғабдулланың ике ҡабырғаһы, һул ҡулы һынғайны. Йәш һөйәк тиҙ үк ялғаныр, тине доктор. Малайың сыҙам икән, ай-һай-һай, шәп егет буласаҡ. Кешене үлемдән ҡотҡарған ҡыйыу улы өсөн әсә ғорурланып та ҡуйҙы. Хаста атаһы инде, тип уйланы ул. Ауылда ла Ғабдулланың исеме беренсә көн телдән төшмәне. Гөлнурҙың әсәһе өй беренсә йөрөп, Ғабдулланы илай-илай маҡтап һөйләне. Мәңге түләп бөтөргөһөҙ бурыслыбыҙ инде ул балаға, тине. Ғабдулла ҡайтҡас һыйлармын тип, йомортҡа йыйып, май яҙып ҡуйҙы. Бөтә ауырлыҡты һүҙһеҙ кисерергә өйрәнгән Нәғимә инәй был юлы ла кешегә белдереп аһ-ваһ килмәне. Әммә эсе бик өҙөлдө. Ҡарап торған берҙән-бер ейәнемдән тороп ҡалмаһам ярар ине, тип әрнене ул. Яңы ҡайғыһы ни тиклем ҙур булмаһын, ул кесаҙна көндө кис улы Мөхәммәттең батырлыҡ өсөн миҙалын аҡбур менән ялтыратып ҡуйырға онотманы. 10 көн тигәндә өләсәһенә Ғабдулланан хат килеп төштө. Үҙе уҡый белмәһә лә, Нәғимә инәй хатты асмай түҙә алманы. Ул һаҡ ҡына конверттың елемен ҡуптарҙы. Хатты сығарып, әйләндереп ҡарап торҙо. Шунан ғына ейәненең 3 дуҫын хат уҡырға саҡырҙы. Арала иң еренә еткереп уҡыусы Яҡуп ине. Тыңлаусылар теҙелешеп һикегә ултырҙы. Яҡуп ҡаршыға баҫты. Ул тамағын ҡырып алды ла уҡырға кереште. Хат башы, яҙ ҡаршы. Ҡәҙерле һәм хөрмәтле өләсәйем, әлегә тиклем ни өсөн хат яҙмай торҙоң, тип һораһаң, яуап бирәм. Минең 2 ҡабырғам, һул ҡулым һынған булып сыҡты. Йәнә 3 көн ҡан төкөрөп яттым, эс-бауырым ҡуҙғалған икән. Хәҙер урынына ултырҙы инде. Мине карауатҡа һалып ҡуйҙылар ҙа, бер аҙна торғоҙманылар. Тышҡа сығаһы килгәндә лә ҡуҙғатманылар. Аҫҡа сынаяҡ һауыт ҡуйып ҡына торҙолар. Мин оялып бөттөм. Һул ҡулымды аҡ балсыҡ һылап ҡатырҙылар. Хәҙер ҡуҙғатып ҡарайым да, ҡулым яман ауыр. Ҡулымдың һыҙлауы бөттө. Тик балсыҡ аҫтында ҡысытып маҙамды ебәрә. Тын алғанда һул ҡабырғам сәнсешә. Сәнсешһә лә, әүәлге кеүек ҡыйын түгел. Мин тынымды самалап ҡына алырға тырышам. Күлдәгемде, салбарымды һалдырып алдылар. Ғәләмәт ҙур аҡ күлдәк ыштан кейҙерҙеләр. Ыштанымды сестра апай яра бәйләй торған оҙон тар марля менән быуып ҡуйҙы. Больницала бик эҫе. Себен кермәһен өсөн тәҙрәләргә селтәр күпләгәндәр. Себен барыбер керә. Ашап туйғас, көндә емеш һыуы эсерәләр. Компот тиҙәр уны. Һәләк тәмле була икән ул компот. Һуңғы һүҙҙәрҙе уҡығанда, Яҡуп ирекһеҙҙән ирендәрен сәпелдәтеп ҡуйҙы. Докторҙар ифрат һәйбәттәр, өләсәй. Иң баш доктор минең менән гел шаярып һөйләшә. Бүлмәгә килеп ингәс тә, шәпме Батыр, тигән була. Минең сәсемде машинка менән алдылар. Ул машинка тамсы ла ауырттырмай икән. Алла бирҙе, олатай, башымды бәке менән ҡырғанда күҙҙән уттар күренә торғайны. Бер бүлмәлә беҙ өсәүбеҙ. Тәҙрә янында ятҡан ағай, иҫерек көйө ҡыҙыл араҡы тип, ҡараңғыла шыйыҡ елем эскән. Ҡағыҙ йәбештерә торған елем. Уның эсе эскә йәбешкән. Радио ҡумтаһы эргәһендәге ағайҙы урман ҡырҡҡанда ағас баҫҡан. Ул телен тешләп өҙгән. Хәҙер һөйләшә алмай. Мин бында бик елләнем инде. Ерһеп китмәһәм ярар ине тип ҡурҡам. Күлдәк менән салбарҙы бирһәләр, бөгөн үк ҡайтып китер инем. Өләсәй, был хатты, моғайын, йә Вәзир, йә Айҙар, йә Яҡуп уҡып бирер. Кем уҡыһа ла әйт, теге балыҡтарҙың хәлен белеп торһондар, ем илтеп һипһендәр, астан үлерҙәр юғиһә. Әсәйемдән һорарға ла онотҡанмын. Гөлнурҙың аяҡ-ҡулы иҫәнме? Өләсәй,
Мин һиңә бәләкәс кенә күстәнәс йыйҙым, 11 печенье, 8 кәнфит, 10 шаҡмаҡ шәкәр. Был үҙ ауыҙынан өҙә икән тип уйлама тағы, быныһы артып ҡалғаны. Хат ахырында шуны яҙам. Бөтә нәҫел-ырыуға, дуҫ-ишкә, айырмайынса минән сәләм тапшыр. Үҙең менән әсәйемә, йәнә Айҙарға, Яҡупҡа, Вәзиргә айырым-айырым сәләм. Минең өсөн хәҙер борсолма инде, өләсәй. Батыр яраһыҙ булмаҫ, тине доктор. Шуның менән хат тамам. Алыусыһы өләсәйем, яҙыусыһы Ғабдулла. 1950 йыл, 9 июнь. Хатты тыңлап бөткәс, Нәғимә инәй Яҡупҡа буш конверт һуҙҙы. Мә әле, улым, бынауҙың артына ла нимәлер яҙылған түгелме? Конверт артына ошондай һүҙҙәр яҙылғайны. Был конвертты теге елем эскән ағай бирҙе, маркаһы ла өҫтөндә. Нәғимә инәй үҙе хат тыңланы, үҙе Ғабдулланың 12 йыллыҡ ғүмерен күҙ алдынан кисереп ултырҙы. Әле күптәнме һуң ул ейәне тураһында ҡасан тәпәй баҫыр, унан ҡасан һөйләшә башлар, ҡасан мәктәпкә китер, тип уйлай торғайны. Бына хәҙер уның ейәне ер аяғы ер башы ерҙән, Ҡултабан ауылынан килештереп хат яҙып ебәргән. Ғабдулланың ғүмерендә беренсе яҙған хаты ине был. Яуап. Яуап яҙыуҙы оҙаҡҡа һуҙманылар. Ғабдулланың яҙылып бөтмәгән дәфтәренән ҡағыҙ йыртып алдылар. Ләкин өйҙә ҡәләм заты ла, яҙыу ҡараһы ла табылманы. Башлыҡ һаҡсыл кешеләрҙән түгел ине. Әлеге Яҡуп йүгереп өйҙән ҡәләм алып килде. Хатты яҙа башлағансы уҡ Нәғимә инәй ҡулына аҡса тоттороп, Айҙарҙы почтальонға маркалы конверт алырға ебәрҙе. Хатты Вәзир яҙҙы. Сөнки уның яҙыуы арала иң матуры ине. Яҙҙы тигәс тә үҙ башынан уйлап сығарманы. Уға Нәғимә инәй бөтәһен дә теҙеп әйтеп торҙо. Һеҙ ки, ғиззәтле вә хөрмәтле булып тороусы ейәнем Ғабдулла. Яҙҙыңмы? Тип һораны Нәғимә инәй. Яҙҙым да, ғиззәтле һүҙендә 2 «з» яҙайыҡмы, әллә берәү ҙә еткәнме? Нисәү кәрәк, шул тиклем яҙ, етмәй ҡалғансы, артыҡ булһын, 2-не ҡуй. Нимә тигән һүҙ ул, ғиззәтле? Мин үҙем дә белеп еткермәйем уны, әммә хат башына уны ҡуймай килешмәй. Һин күп төпсөнмә, әйткәнде яҙа ултыр. Әйҙә, баштан башлайыҡ. Һеҙ ки, ғиззәтле вә хөрмәтле булып тороусы ейәнем Ғабдулла. Бер кәлимә һүҙемде әйтерҙән әүәл бер генә шәлкем сәскә кеүек сәләмдәремде һиңә күндереп ҡалайым тим. Һин ятҡан Ҡултабан яҡтарынан күҙҙәрен дә алмай зарығып көткән өләсәйеңдән күптән күп сәләм. Йәнә яйыҡ буйында йәйләүҙә һыйыр һауып, һинең өсөн янып көйөп йәшәүсе әсәйеңдән сәләм. Дәхи атайыңдың да, әсәйеңдең дә кендеген киҫеп, өйҙә лә, илдә лә хөрмәт күреп торған Йәмлегөл инәйеңдән сәләм. Олатайыңдың һунарҙаш дуҫы, Аллабирҙе олатайыңдарҙың бөтә өй эсенән сәләм. Оло башын кесе ҡылып, юҡ ваҡытын бар күреп, һине духтырға үҙ ҡулдары менән илтеп тапшырған Шәрифулла ағайыңдан сәләм. Атайыңдың иң яҡын ҡорҙашы, хәҙерге көндө кәнсәләс счет төймәһе тартып ултырыусы Сатан Сәхипгәрәйҙән сәләм. 2 яҡ ут күршеләрҙән өй өҫтәре менән сәләм. Сәләм шуның менән тамам. Ә беҙҙән, тине Яҡуп. Нәғимә инәй хатаһын тиҙ үк аңлап алды ла дауам итте. Тамам тигәнсе өҫтәп яҙ. Бергә уйнап үҫкән тиҫтерҙәрең Вәзирҙән, Яҡуптан, Айҙарҙан күп сәләм. Сәләм шуның менән тамам. Ейәнем Ғабдулла, һинең ебәктән затлы, алтындан ҡиммәтле хатыңды 1950 йылдың 12 июнь көнөндә өйлә ваҡытында алып, тиҫтерҙәрең Айҙар, Яҡуп, Вәзир менән
Ҡат-ҡат уҡып сыҡтык. Һинең аҫыл һөйәктәрең һыҙлағанда, минең йөрәккәйем, әрнеү бушҡа ғына булмаған икән. Ярай, аҙағы хәйерле бөтһөн инде. Бер сабый баланы һәләкәттән ҡотҡарып, күпме кешенең ҡайғыһын юйҙың бит һин. Әгәр ҙә ки һинең күҙ алдыңда шул баланы үгеҙ һөҙөп үлтерһә, ғүмер буйы йәнең ғазаптан сыҡмаҫ ине. Йән ғазабы тән ғазабынан әсерәк була ул. Инде хәҙер духтырҙарыңды тыңлап ҡына тор. Һауыҡҡас, телефон сыбығы аша хәбәр ит. Колхоз рәйесе Дәүләт ағайың әйтте, Ғабдулланы алырға иң яҡшы айғырҙы ектерермен тине. Ундай айғырға элек губернатор ғына ултырып йөрөй ине. Беләгем ҡысыта тигәнһең. Әйт духтырыңа, мунса яғып кертһендәр. Ҡайын миндеге менән сабып ҡарағыҙ. Әммә үтә эҫе сапмағыҙ. Күстәнәстәреңде ашағандан да артыҡ булдым. Эсең бошҡанда һин үҙең аша уларҙы. Өләсәйеңдең күстәнәсе итеп аша. Әллә берәй тиҫтә йомортҡа, берәй көршәк ҡаймаҡ ебәрәйемме, тигәйнем дә, Дәүләт ағайың кире һүрҙе. Бәлнистә ашау етә ул, тине. Йәнә шул да мәғлүм булһын, йорт-ер, мал-тыуар, ҡош-ҡорт, бары ла шөкөр, имен. Тауыҡтар йомортҡа һалып тора. Тегесе бар тауыҡ 12 себеш сығарҙы. Һыйырҙың да һөтө был арала арта төштө. Элекке көндө эсебеҙ бошоп, Йәмлегөл инәйең менән баҫыуға сыҡҡайныҡ. Игендәр бик матур күренә. Түбән ос Әмирхандарҙың мунсаһы янып китте. Башҡа бәлә-ҡаза күреүсе кеше юҡ. Именлек улай. Хәҙер инде һинең һау-сәләмәт әйләнеп ҡайтыуыңды зар-интизар булып көтөп ҡалабыҙ. Ҡайтып күҙемә күренһәң, атайыңдың миҙалын берәй көн тағып йөрөргә биреп торормон әле тип торам. Бер көн миҙал тағып йөрөрлөк кенә эш күрһәтмәнең түгел, күрһәттең. Гөлнур тураһында һорағанһың. Ул һау-сәләмәт, йүгереп йөрөй. Ҡош телендәй генә хатымды ошо ерҙә тамамлап, һиңә аҡ юлдар теләп ҡалыусы өләсәйең. Ә балыҡтар хаҡында, өләсәй? Бая ла һорармын тинем дә оноттом. Ниндәй балыҡтар һуң ул? Уныһы сер, өләсәй. Һеҙҙең серегеҙ бөтөрмө? Әләйһә, белгәнеңде үҙең өҫтәп яҙ ҙа ҡуй. Вәзир үҙ белдеге менән өҫтәп ҡуйҙы. Ғабдулла, балыҡтар өсөн ҡайғырма, улар иҫән, тиҙерәк ҡайт. Хатты әйтеп тороусы өләсәйең, яҙыусы Вәзир. Айҙар хат яҙылып бөткәнсе үк урап ҡайтҡайны. Баҫма хәрефтәр менән Вәзир бик матур итеп адрес яҙҙы. Тапшырырға Ғабдулла Юламановҡа тигән һүҙҙәрҙең аҫтына ла һыҙып ҡуйҙы. Ҡана, өләсәй, үҙем йүгереп кенә почта тартмаһына һалып киләйем, тине Яҡуп. Рәхмәт, балаҡайҙар, үҙем юл ыңғайында һалып китермен әле. Шул яҡҡа бараһым да бар ине, тине Нәғимә инәй. Мейес артындағы тартманан алып, ул малайҙарға 2-шәр йомортҡа һондо. Тегеләр алмаҫҡа итеп ҡараһалар ҙа, булдыра алманылар. Һыйҙан оло булырға ярамай. Бөркөтлөлә йола боҙоу ғәйепкә һанала. Тора биргәсерәк инеп сыҡһаң, Яҡуп, тағы бер ҡат уҡып ишеттерер инең, тип ҡалды Нәғимә инәй. Яҡуп баш ҡаҡты. Малайҙар сығып киткәс, Нәғимә инәй һандыҡтан алып, оҙон сыбар күлдәген, йәшел бәрхәт кәмзүлен кейҙе, яңы ҡуш яулығын бәйләне. Уның башҡа барыр ере юҡ ине. Ейәненә хатты инәйҙең үҙ ҡулдары менән һалғыһы килде. Ә шундай күңелле эште ул байрамса кейенеп эшләргә булды. Нәғимә инәй йүгерә-атлай клуб эргәһенә килде. Ана, ишектең һул яғында ғына почта тартмаһы эленеп тора. Ниндәй уңмағандар был почта кешеләре. Тартманы 1.50 туҙан баҫҡан бит. Нәғимә инәй тартма өҫтөнә ҡунған туҙанды башта өрөп төшөрмәксе итте. Былай ҙа барып сыҡмағас, камзул кеҫәһенән ҡулъяулыҡ алып, уны һәйбәтләп һөрттө. Шунан һуң ғына кескәй ҡапҡасты асып, хатты эскә төшөрҙө. Ул тиҙ генә боролоп китмәне. Тартмаға байтаҡ ҡына ҡарап торҙо ла, йомшаҡ ҡартлас ҡулдары менән уны һыйпап һөйөп алды. Ҡош ҡанатҡайҙары юлдаш булһын,
тине ул. Юл. Үҙ башың менән ныҡлап уйлаһаң, теләһә ниндәй нәмәнең осона сығырға була. Бер көндө кис, тау яғында һыйыр ашатҡанда, малайҙар, уйлап торғас, шундай фекергә килделәр. Иртәгә үк Ғабдулла янына барырға кәрәк. Нимә эшләп һуң әле, был уй уларға элегерәк килмәгән. 3 тағандың башлығы ғазап сигеп больницала ята, ә былар һис нимә булмағандай шаярып йөрөй. Дуҫтарының хәлен барып белеү иҫтәрендә лә юҡ. Шул да булдымы иптәшлек. Малайҙарҙың өсөһө лә өйҙәренә ҡайтҡас, иртәгә ҡояш менән бергә юлға сығасаҡтарын әйттеләр. Ғабдулла исеме сыҡҡас, ата-әсәләрҙән берәү ҙә ҡаршы төшмәне. Хатта Гөлйемеш апай ҙа икеләнеп нитеп тормай риза булды. Ә Айҙарҙың әсәһе ҡыуанып уҡ китте. Әллә ҡасан кәрәк ине. Йөрөйһөгөҙ шунда, йыйын йүнһеҙ, тине ул. Үҙ балалары ауыҙынан өҙөп булһа ла, Ғабдуллаға тип әҙерләгән йомортҡаһынан, майынан күстәнәс йүнәтте. Яҡуптың әсәһе кескәй банкаға һалып, бал, байтаҡ ҡына йыуаса ҡуйҙы. Ҡорбанбикә еңгә осормалағы йөн араһынан, йәшергән ҡарағат ҡағынан бер оло йәймә алып бирҙе. Сәйенә һалып эсһен, һөйәкте йомшарта ул, тине. Башлыҡ вазифаһын ваҡытлыса үҙ өҫтөнә алған Айҙар кистән үк иптәштәренә төрлө бойороҡтар бирҙе. Кейем-һалымға арала иң бөтөн иҫәпләнгән Яҡупҡа 2 ҡат салбар, 2 ҡат күлдәк кейергә ҡушты. «Эҫе булыр бит», тип ҡараны тегеһе. «Эҫе һөйәк һындырмай ул». Яҡуп төпсөнөргә тотондо. «Ә ниңә 2 ҡат?» «Кәрәк булыуы бар». Был юлы Вәзиргә лә һары сатин күлдәкте кейергә тура килде. Әллә ҡайҙа сит ергә барып күлдәкһеҙ йөрөү абруйһыҙлыҡ булыр ине. Һәр нәмәнең самаһын белергә кәрәк. Ҡояштың тәүге нурҙары офоҡ ситен тишеп сыҡҡанда, ҡулдарына төйөнсөктәр тотҡан 3 малай юлда ине инде. Башта улар бик йылдам атланылар. Тау түбәне туры килгәндә, йүгергеләп тә алдылар. Ҡояш күтәрелгән һайын, юлсыларҙың аҙымы һүлпәнләнә барҙы. Таш араһынан сылтырап ҡына аҡҡан бер шишмә янында һыу эсергә туҡтанылар. Ләкин улар һыуһауҙан бигерәк асыҡҡайнылар инде. «Әйҙәгеҙ, тамаҡ ялғап алабыҙ», тине Вәзир. Был урынлы тәҡдимде берәү ҙә кире ҡаҡманы. Тамаҡ ялғарға ғына ултырған малайҙар ошо шишмә янында көнлөк аҙыҡтарын йылт иттереп кенә ҡалдырҙылар. Ашап туйғас, Айҙар килештереп нәтижә лә сығарып ҡуйҙы. «Ярай, көнлөк аҙыҡ ҡорһаҡта булыр». Шишмәнән ятып һыу эстеләр ҙә, юлсылар йәнә юлдарында булдылар. Уларҙы байтаҡ ара атлы ла, машина ла ҡыуып етмәне. Малайҙар урман, тау араларын үтеп, дала юлына сыҡтылар. Ҡултабан дала яғында ине. Вәзир юлды яҡшы белә. Ул атаһына ултырып, былтыр ғына 2 тапҡыр Ҡултабан баҙарына барғайны. Ярты юлды үткәс, малайҙарҙы оҙон бүрәнә тейәгән тағылма арбалы машина ажғырып ҡыуып етте. Өсөһө лә ҡулдарын күтәрҙеләр. Машина былар тураһына яй ғына килеп туҡтаны. Шофер ишекте асып ебәрҙе. Ул 17-18 йәшлек кенә егет ине. «Ҡайҙа юл тоттоғоҙ, юлсылар?» «Ҡултабанға». «Ни етмәгән унда һеҙгә?» «Беҙҙең иптәшебеҙ больницала ята, үгеҙ һөҙөп имгәтте. Шуның хәлен белергә барабыҙ». «Ултыртығыҙ әле, ағай». «Йөк бик ауыр», тип шаяртты шофер. «Машина тарта алһа ярай ҙа». «Тартыр әле, юл тигеҙ бит», тип тынысландырҙы уны Яҡуп. «Беҙ еп-еңелбеҙ». «Улайһа ултырығыҙ, тик кабинаға бөтәгеҙ ҙә һыймаҫһығыҙ. Берегеҙгә өҫкә ҡунаҡларға тура килер». «Өсөбөҙ ҙә өҫтә барайыҡ, ағай». «Ҡарағыҙ уны, осоп төшмәгеҙ, бәләгеҙ үҙегеҙҙән ҙур булыр». Һә тигәнсе малайҙар бүрәнә өҫтөнә менеп ҡунаҡланылар. Дала юлы тигеҙ, йомшаҡ ине. Машина бәүелтеп кенә алып бара. Малайҙарҙың күңеле күтәрелеп китте. Юлдың 2 яғында игендәр күкрәп үҫеп ултыра.
Баҫыу өҫтөндә еңелсә ел йүгереп уйнай. Алыҫта, артта тауҙар күгәреп ята. Бөркөтлө лә шул яҡта күмелеп ҡалды. Тауҙар итәгендә төтөн бағаналары күренә. Йәйләүҙәгеләр усаҡ яҡҡандыр күрәһең. Бөтә түбәләрҙән юғары булып Кирәмәттең аҡ түбәһе ялтырап тора. Беҙҙең яҡта Кирәмәтте тауҙар батшаһы тиҙәр. Рәхәтлеккә сыҙай алмай, Айҙар йырлап ебәрҙе. Тыуған еркәйемә ҡайтыр инем, аяҡ балтырҙарым талһа ла имгәкләп. Йырлағанда ул бөтә донъяһын онота. Әле лә йырлай торғас, төйөнсөгөн яңылыш бүрәнәгә бәреп алды. Сепрәк аша шыйыҡ нәмә һарҡый башланы. Ғабдуллаға күстәнәскә тигән йомортҡалар шунда йоҡа ҡабыҡлы булып сыҡты. Ләкин Айҙар ҙа, башҡалар ҙа быны күрмәне. Һарҡып сыҡҡан йомортҡа шыйығы ҡояшта тиҙ үк кибеп тә өлгөрҙө. Ҡара сепрәк бөтә серҙе йәшереп ҡалдырҙы. Ҡултабанға еткәс, шофер машинаһын туҡтатты. Мин ауылға инеп тормай, туры китәм. Ғәйепләштән булмаһын, егеттәр, илтүп үк еткерә алмайым, тине ул ишектән башын сығарып. Ҡайһығыҙҙыр бик шәп йырлай икән, юл һиҙелмәй ҙә ҡалды. Бына был, тип Айҙарға төртөп күрһәтте Яҡуп. Молодец, ҡустым. Малайҙар машинанан төштө. Рәхмәт, ағай, тине өсөһө лә аллы-артлы. Ғабдулла өлөшөнә инеп, Айҙар шоферға 2 йомортҡа ла бирергә уйлағайны. Баҙнат итмәне. Йә алмаҫ, алмаһа оят булыр, тип икеләнде. Больница ауылдың арғы осонда, урман ситендә булыр. Оло урамдан туп-туры менәһегеҙ ҙә китәһегеҙ, тип юл өйрәтте лә шофер ҡуҙғалып китте. Юлсылар йәнә йәйәүгә ҡалдылар. Ләкин больница күҙ күреме ерҙә генә ине. Ауыл уртаһындағы йылғаға еткәс, малайҙар өҫтәрендәге туҙанды ҡаҡтылар, йыуынып алдылар. Улар бит мал аҙбарына бармайҙар, больницаға баралар. Һәр нәмәнең үҙ рәте була. Больница болдоронда аҡ халатлы оло ғына бер ҡатын һарыҡ йөнөнән шәл бәйләп ултыра ине. Ихата эсендәрәк тағы бер ағас йорт бар. Уның эргәһендәге эскәмйә артына һөйәлеп, йәш кенә ҡатын бала имеҙеп тора. Ҡойма буйындағы йыуан ҡарағасҡа арҡаларын терәп 2 ир сүкәйгән. Ситтән килгән ауырыуҙарҙы врачтар ошо йортта ҡабул итә. Ихатала ағастан ағасҡа тартылған бер нисә оҙон епкә аҡ кер эленгән. Болдорҙа ултырған ҡатын бәйләүенән туҡтамай ғына ара-тирә керҙәргә күҙ һалып ала. Күрәһең, шул тирәлә уралыусы кәзәләрҙән һаҡлай торғандыр. Кәзә малы аҡ кер сәйнәргә һәүәҫ була ул. Апай, тине Вәзир, беҙ иптәшебеҙҙең хәлен белергә килгәйнек. Юламанов Ғабдулланы күрергә кәрәк ине. Уның хәле шәп хәҙер, тине апай. 4-нсе палатала яңғыҙы ята. Тик әле инергә ярамай. Иртәнге аштан һуң йоҡо сәғәте, төштән һуң үҙе сығыр. Дуҫтарын күрергә атлығып килгән малайҙар өсөн был күңелле хәбәр түгел ине. Беҙ шым ғына инербеҙ, апай. Аяҡ остарына ғына баҫып. Керетегеҙ инде, тип ялбарҙы Яҡуп. Аяҡ остарына баҫып та ярамай, бармаҡ остарына баҫып та ярамай. Барығыҙ, аҙаҡ килерһегеҙ. Беҙ бик алыҫтан килдек бит, апай. Бөркөтлө ауылынан. Бөркөтлөнән ни ҙә, ҡарғалынан ни, барыбер ярамай. Малайҙар урман ситенә барып, ҙур ҡайын күләгәһенә һуҙылып яттылар. Эштәр шәптән түгел, көн үтә, тине Айҙар. Юл уңманы былай булғас, тип өҫтәне Яҡуп. Юл уңманы тип уфтанып ятһаҡ, уңмаҫ инде, уңдырырға кәрәк уны, тине Вәзир. Юлсылар быш-быш һөйләшеп, ниндәйҙер кәңәш ҡороп алдылар. Малайҙар йәнә больница эргәһенә әйләнеп килделәр. Болдорҙа шул уҡ ҡатын, шул уҡ шәлен бәйләп ултыра ине. Ваҡыт бер ҙә үтмәй бит әле, апай, тигән булды Вәзир. Берәй эшегеҙ бармы шунда? Тик йөрөгәнсе эшләй торор инек. Эшләйем тигән кешегә эш бөтәме? Теләһә нәмә ҡушығыҙ, беҙ өсәүләп тотонһаҡ,
Иренмәһәгеҙ ней, анау керҙәр кибеп ҡатып бөтәлер инде. Алымымды сығайым тип һаман ҡулым теймәй. Шуларҙы бынау аласыҡҡа ташығыҙ. Бер ҙә ҡулығыҙ ҡалмаҫ. Рәхмәт алырһығыҙ. Бер рәхмәт 1000 бәләнән ҡотҡара ул. Ҡарағыҙ уны, төшөрөп бысрата күрмәгеҙ. Беҙ ипләп кенә, апай. Малайҙар шунда уҡ эшкә кереште. Әлеге апайға мөмкин тиклем ярарға тырышып, улар үтә һаҡ, үтә ипле тотондолар. Була бит балалар, тип эсенән һоҡланып ултырҙы апай. Минеке ҡушҡанды ла эшләмәй ҡарыша. Кер эленеп торған урында бер аҙҙан төйөнлө-төйөнлө аҡ ептәр генә тороп ҡалды. Бына рәхмәт үҙегеҙгә, уңған балалар икәнһегеҙ, тип маҡтаны апай. Рәхмәтте алдыҡ инде, апай, тине Айҙар. Хәҙер шул рәхмәтегеҙ беҙҙе бәләнән дә ҡотҡарһын. Беҙгә иптәш янына инергә кәрәк. Ах, шаяндар! Ах, хәйләкәрҙәр! Һеҙҙең менән ни эшләмәк кәрәк инде? Врач күреп ҡалһа, бөтәбеҙгә лә эләгәсәк. Беҙ эләгеүҙән ҡурҡмайбыҙ ҙа ул. Юҡ, ярамай. Өсөгөҙҙө лә индерә алмайым. Һеҙ икебеҙҙе генә индерегеҙ. Бына был тышта көтөп торор. Айҙар Вәзирҙең еңенән тартып ҡуйҙы. Ҡарағыҙ уны, тынығыҙ ҙа сығаһы булмаһын. Ҡатын тирә-яҡҡа күҙ йөрөтөп алды. 4-нсе палата, ингәс тә уң ҡулда 2-нсе ишек. Айҙар менән Яҡуп аяҡ остарына ғына баҫып, эскә инеп китте. Вәзир болдорҙа ултырып ҡалды. Кемгә бәйләйһегеҙ был шәлде? Тип һүҙ ҡушты Вәзир. Уға ҡатындың иғтибарын ситкә ебәрмәҫкә кәрәк ине. Кейәүҙәге ҡыҙым һорағайны, үҙе быҙау ҡарай, бер ҙә генә бушамай. Минең әсәйем тауыҡ фермаһында эшләй. Тауыҡтары һаламы һуң? Тәгәрәтеп кенә торалар, йыйып өлгөрөп тә булмай. Быныһын, әлбиттә, Вәзир арттырыбыраҡ ебәрҙе. Ҡатын бик һүҙсән булып сыҡты. Әңгәмә ҡуйырғандан-ҡуйыра барҙы. Вәзиргә шул кәрәк тә ине. Ҡатын үҙенең бөтә белгән һөнәрен берәм-берәм теҙеп китте. Ул шәл дә бәйләй, мейес тә һала, кейем дә тегә, ҡурай ҙа тарта, быйма ла баҫа, театрҙа ла уйнай икән. Үҫмер ваҡытында һабантуйҙарҙа малайҙар рәтенә хатта ат та саптырған. Шундай сая ҡыҙ булған ул. Иптәштәре килеп ингәндә, Ғабдулла түшәмдәге себендәрҙе һанап, карауатында салҡан ята ине. Ул ҡапыл һиҫкәнеп тороп ултырҙы. Иҫән ҡулы менән күҙҙәрен ыуып алды. Тегеләре инделәр ҙә ишек төбөндә ҡатып ҡалдылар. «Килдегеҙме ни?» — тине Ғабдулла, башҡа һүҙ тапмағас. «Килдек. Терелдеңме инде?» «Терелдем. Ҡулың да һыҙламаймы?» «Хәҙер һыҙламай инде». Малайҙар тәү тапҡыр бер-береһенә ҡул биреп күрештеләр. «Вәзир ниңә килмәне?» «Килде. Уны индермәнеләр, тышта ҡалды». «Бына һиңә күстәнәс килтерҙек, ҡағы Вәзирҙеке». «Күстәнәс өсөн рәхмәт тә, тик тамаҡҡа аш бармай, өйгә ҡайтаһы килә. Өләсәйем иҫәнме? Балыҡтар тереме?» «Бөтәһе лә һикерешеп тора. Һине ҡасан ҡайтаралар?» «Тағы 10 көндән тиҙәр. Бер аҙнанан балсығын ҡуптарасаҡтар». «О-һо-һо!» «Салбар булһа, әллә ҡасан тәҙрәнән сығып ысҡыныр инем. Салбарҙы ғына бирмәйҙәр». Ғабдулла тәҙрә эргәһенә килде. Был яҡ урманға ҡарай ине. «Эт тә күрәсәк түгел», — тип өҫтәне ул. «Бынау селтәрҙе ысҡындырып алаһың да...» «Кейем-һалым беҙҙә етерлек ул», — тине Айҙар. «Ана, Яҡупта 2 ҡат». Башҡаса һүҙ артыҡ ине. Ғабдулла өҫтөндәге аҡ күлдәк-ыштанды һалдырып ташланылар. Уға салбар кейергә булыштылар. Салбар таман булды. Тик күлдәк кенә тарыраҡ ине. Гипстағы ҡул еңгә һыйманы. Малайҙар быға аптырап ҡалманылар. Буйлы зәңгәр күлдәктең еңен Яҡуп шатырлатып төптән үк йыртты ла алды. «Ҡайтҡас, әсәйем тегеп ҡуйыр әле», — тине ул. Ғабдулланың өләсәһенә тип йыйған күстәнәстәрен өҙөлгән еңгә тултырып, 2 баштан төйнәп ҡуйҙылар.
Айҙар тәҙрәгә күпләнгән селтәрҙе һаҡ ҡына ысҡындырҙы. Һикерергә генә йыйынғанда Ғабдулла иптәштәрен туҡтатты. Билдә бирмәй китеү ярамаҫ, тине ул. Тумбочка тартмаһынан ҡәләм, ҡағыҙ алып, кескәй генә яҙыу яҙҙы. Ҡәҙерле доктор ағай, һеҙгә күп рәхмәттәр яуһын. Мин һауығып бөттөм инде. Хәҙер ауылға ҡайтып китәм. Иптәштәрем кейем килтергән. Балсығын ҡуптарырға бер аҙнанан үҙем килеп етермен. Ғәйепләп ҡалмағыҙ. Ғабдулла Юламанов. Тәҙрәнән башта Айҙар төштө. Шунан Ғабдулла сыҡты. Айҙар уны биленән ҡосаҡлап күтәреп үк алды. Иң һуңынан Яҡуп һикерҙе. Ул һөрлөгөп китеп тубығын ҡарағай тамырына бәрҙе. Күҙенән уттар күренде. Әммә та итмәне. Урман араһына инеп, кеше күҙенән йәшеренгәс кенә, Айҙар ҡош һайрауына оҡшатып һыҙғырып алды. Вәзирҙең зирәк ҡолағына был иң матур моң булып ишетелде. «Анау ҡыуаҡ артына барып ҡына киләйемсе, бик ҡыҫталдым», тигән булды. Был саҡ теге ҡатын үҙҙәре ҡуйған һуңғы спектаклдең эстәлеген һөйләп ултыра ине. Һөйләп кенә бөтөрәйем дә... Ул театрҙы беҙҙең ауылда ла ҡуйҙылар, мин ҡараным уны. Ҡарағас, ниңә башта уҡ әйтмәнең? Мин бүтәнен һөйләр инем. Әләйһә, бынаһын күргәнең бармы? Больница артында ҡош йәнә һайрап ҡуйҙы. «Их, йәмле лә һуң ошо йәй айҙары», тип һоҡланды ҡатын. «Өҙҙөрөп ҡоштары һайрап тора». «Уф, эсем», тип Вәзир бөгөлөп үк төштө. «Бар, больница артына, ҡыуаҡ араһына йүгер», тип кәңәш бирҙе ҡатын. Вәзир эсен тотоп урам яғына йүгерҙе. Алда Кирәмәт. Ҡайтҡан саҡта малайҙарға машина ла, ат та туры килмәне. Улар оҙон-оҙон юлды йәйәү ҡайттылар. Ләкин арыу-талыуҙың әҫәре лә юҡ ине. Көн кисләүгә 4 юлсы Ҡылыс аръяғындағы ҡалҡыулыҡҡа килеп етте. Ҡояш был ваҡыт Кирәмәттең нәҡ түбәһендә ултыра ине. Бынан ҡарағанда ул ялҡын бөркөп торған янар тау төҫлө күренә. Матур ҙа, шомло ла. Малайҙар алыҫ тауға һоҡланып, оҙаҡ ҡарап торҙолар. Айҙар үҙе лә һиҙмәҫтән ҡысҡырып йырлап ебәрҙе. Алыҫтарҙан ғына ай күренә, Кирәмәткәй тауҙың аҡ ташы. Ҡайҙарҙа ғына булмай, ниҙәр күрмәй, ир-егеткәй менән ат башы. Алда Кирәмәт. Бер нисә көндән 4 терәүгә таянған 3 таған уның күленә йән индерер өсөн юлға сығыр. Ә юлға бер сыҡҡан кеше маҡсатына барып етмәй, кире боролмай ул. 3 таған да кире боролмаҫ, ә бейек һәм бөйөк тауҙың түбәһенә күтәрелер. Йәнә йылдар үтер, был малайҙар егет булып етер. Шул саҡ улар Кирәмәттән дә бейегерәк түбәләргә күтәрелерҙәр. Ерҙе генә түгел, күкте лә биҙәрҙәр улар. Һеҙ быға ышанаһығыҙмы? Мин ышанам. Тамам.